salo BJP ni adongrok chopropmani patimungno kitingwi sangrong sal horo yaksi bodol khlainai kisaswk CPIM ni adongrokni nogo samung sitra tangnairokni chopropmung sokchawi rijakha bike tei khungsa Maruti van malkhung. Swbai sukrub khlaijakha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Patimung sangrong sal horo Bisalgor thanani Sitol Tila tei Bisalgor Hospital chomoni amchaio. নিরাপত্তা দিবে। রাত্রেবেলা। বাড়ি ঘর, বাড়ি ঘরের ভিতরে ওই তো দেওরের গাড়ি আছে, মানুষ। CPIM ni gono deputation pandano kitingwi sangrong salo tungphlajak tongmani Bisalgor amchai. Deputation rwbaiwi kiphilmani lamao bike kasawi phainai khoroksa BJP adongno butok khlaikha rally o himnai CPIM ni adongrok. Swbai sukrub khlaijakha bini bike malkhung. Abo haikheno butok khlaijakha BJP ni khorokba khorokdok adongrok. O patimungno kitingwino sangrong sal sapungno CPIM tei BJP ni adongrokni bisingo damrok laimani tongkhoro tungluk tungluk tongmani Bisalgor amchai. Sangrong salo CPIM ni adongrokni yago BJP ni adongrok chopropjakmani patimungno kitingwi sangrong sal horo yaksi bodol khlainai kisaswk CPIM ni adongrokni nogo khlaijakha samung sitra tangnairokni chopropmung. Puila Bisalgor Sitol Tila amchaini Pranab Das ni nogo chopropkha samung sitra khlainairok. Sokchawi rijakha bini bike, swbai sukrub khlaijakha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Patimungni koktwma manwi paithago amchaio thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. আমরা মামি শুয়ে রয়েছি, শুয়ে রয়েছি, হঠাৎ করে কে, মানে, তারা আমরা চিনছি না, হেলমেট পরানো, মাস্ক পরানো। আসে, দরজা ধাক্কা দিছে, দিয়ে দরজা ভেঙে গেছে, ভেঙে ঢুকছে, ঢুকে সে হ্যাঁ, বাবার খুঁজতেছে, হ্যাঁ, বাবার পাইছে না। তারপরে বাইরে বাইরে বাইর করে সব বাইক টেঙ্গে কেরোসিন দিছে, বাইক টেঙ্গে ফেলে গেছে, সিলিন্ডার চুরি করছে, বাথরুমও বাথরুমে বানাই দিছে। কে লেগে খুঁজতেছিল আপনার স্বামীরে? কিছু করে না, কোথায় কোথায়। আপনার স্বামীর নাম কি? ভালো নাম প্রণব দাস, আর এমনি নাম হচ্ছে পটল দাস। Yang tei khaksa phaising sangrong sal horo Bisalgor Hospital chomoni amchaini Biplab Sahani nogo bo chopropkha samung sitra khlainairok. Sokchawi rijakha bini Maruti van malkhung. Chopropjaknai Biplab Saha montri kwcham Banulal Sahani malkhung sonai. রাত্রে 1টার সময় মানে কয়েকজন বাইক দিয়ে আয়া সেরা গাড়ির গ্লাস, পেছনে গ্লাস ভাঙ্গা, তারপর পেট্রোল দিয়ে সেরা গাড়ির মধ্যে আগুন ধরাই দিছে। আর এখন পর্যন্ত কোনো আয়া দেখার দূরের কথা, কোনো কিছুই নেই। কোনখানে বাড়ি? হ্যাঁ? বাড়ি কোনখানে? অফিস টিলা। অফিস টিলা। হ্যাঁ, হসপিটাল কর্মকার পাড়া। কে করছে তারা কোনো চিনতে পারছেন? তারা শিওর বিজেপির কোনো, তারাই পাঠাইছে। আমরা কি চিনি? আমরা কি চিনি? আমরা কি চিনি? তারা প্রথমত লাইটটা অফ করে লিছে, রাস্তা অফ করে এই কাজটা করছে। আমরা কেমনে দেবো? কোন সময় হয়েছে? তো রাত্র 1:30টা। কেন এরকম করছে, এরকম কোনো ধারণা? ধারণা ওই, আমার ভাই তো ইয়োর গাড়ি চালা, এই বিষয়ে আমরা কার গাড়ি চালায়? ওই তো বানুলাল সাহা। আচ্ছা, তারপর পুলিশকে জানানো হয়েছিল? হ্যাঁ, পুলিশে ফোন করা হয়েছে, তারা কোনো ফোন ধরছে না। এই এলাকায় কোনো, মানে, পুলিশের কোনো টহলদারি বা এরকম ব্যবস্থা ছিল না? রাস্তায় পুলিশ ছিল? না, না, একদম ছিল না। ছিল না। এখন কি ক্ষতি হয়েছে? গাড়িটা তো একদম পুরা শেষ। পুলিশ এখন অবধি কোনো স্টেপ নিছে? না, কোনো স্টেপ নিছে। কার গাড়ি ছিল এটা? এটা আমার দাদা। নাম কি? বিপ্লব সাহা। কি করে উনি? উনি বানুলাল সাহার গাড়ি ড্রাইভারি করে। গাড়ি চালায় আর কি। কিরকম ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? সবই তো, গাড়ি তো সবই শেষ। Patimungni yagulo Bishalgarh bwkhasteni SDPO ni twidulmung bai sangrong sal hopungno Bishalgarh amchai gwnangwi khlaijakha kwrak naimwthangni naikolmung. Bureau Report, Chini Khorang.